Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailinged itinagan nga Alden at taga Cagayan, ngam iti agdama kat adda ijay Saudi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilinged naklatan itinagan nga Alden. Ubingak paylaeng, pagaayat kon ti dumdumngag iti drama nga Iloko. Taga Cagayanak manang, ngam ita kat adaak dito'y Saudi, tanapagasatan akmet anaka abroad. Naabutan akmeten iti pandemya ditoy. Kat dakkel ayaman ko, taadda ti internet apakadenggan kadagiti kastoy a programa, amang liwliwa kada kami nga OFW. Kaya't kumanmat nga ibinglay ti padas ko ajak tumalipatan. Kat sapay la kuma, tapakaagsawan iti adal, dagiti makangeg. Anya lang ang aramidem si Kaalden. Ada kalatan diti balayo. Di mo man la matulungan ni nanang mo. Di ka kadimaasyan kan kuana? Auntie Belen? Sika ti inauna Alden. No tulungam ni nanang mo, sigurado ang makaaron sa kayo. Ngam saan mo? Tamay sa kapay apapa si kasukan kuana. Di ka lamaasyan iti inam. Tultulungak mat ni nanang, Auntie Belen.
Uwan mat ngamin, Belen, adik ko. Tultulungan nakmat day takaan akam kat. Ay naman ang saan mo man nga isakit ni Alden. Kanayon nga ibaga kanyak dagiti addi na nga ultimo inuman na adanom kat paiyawat na paikan ka. Saan mo't nga agpaisod ibagbaga da ading ko auntie? Ay, di ka aglibak, Alden. Belen, ading ko, pangaasim. Di buong tantakaan akam. Tultulungan nakmat ni Alden kat. Pangaasim kuma. Mayat, si kamanin tinagipulong kin na auntie Belen na niya. Anya ang nagipulong nga ibagpagamat, manong? Di ka naglibak. Amo kasi ka tinagipulong kin na auntie Belen. Talaga kayat mo ama ung tana kanya. Ola, saan ka nagipulong, manong? Kasanong waro da na amuan na kaya saan ka tultulungan ni nanang kadagiti trabaho diti balay? Kat no nakita na itay sumungad ada kami kani ading timang tultulong kani nanang ita aglablaba. Da kami ti parasak do iti danom ni nanang ijibubon. Ha? Idi dinamag na no ayan mo. Imbagami nga da ka pa lang iti silid mo ang nakailad. Oh, makitam? Di pulong yan nakailadak. Saan, manong? Sinungbatan mi lang ti saludsod ni Auntie Belen. Saan kami ang nagipulong? Ano kayat mo ti patangdanan nga agraw? Agparaop kami ngamin kat kasapulak ti tao. Manungay titangdan tata bestre. Ay kat kasmut lang iti sikuda. Saan pa'y matangin mato ti tangdan dagiti agraraop diti lugar tayaw? Kasanungay ti kanak tata. Alden, awan pari ko iti kanenyo ang makiraop. Na kami nga agparaop ti makaamaw. Damagag pa'y kaninanang ko ah. Anya, ne? Apay ang masapul at amagang pala ang kaninanang mungay. Papalin ba't nagdesisyon kalatan at adamot tinakam mo, barok. Damagag pa'y kaninanang ko tata bestre. No palubusan nak, makiraupak. Ngam no saan nakapalubusan, awan mabalin ko. Mayata talaga ti istorya basbasahat. Mabisina kun. Nanang! Apay, anak ko. Mabisinak, nanang! Anya ti kayat mo ang meriendaan. Orean yan nga dadita, nanang. Basta makaupup iti bising. Sige nga, Ron. Mabait laang, anak ko. Ituloy ko ti agbasa. Ilupas kong na iti basbasak. At iti merienda, anak ko. Pasensya kan, tasuman laang ti maipameriendakan ka. Ay, ayos lang, nanang. Akin mabalin ka di ayalandak matin iti inumak, nanang. Masadota ko na tumakdor dito yung nagiladak. Sige, anak ko. Mabait laang. May saak a mamas boy, manang Emmy. Amin a masapul ko, paiyawat ko kaninanang ko nga uray no kabaalakmat nga aramidan. Nalabsan ti agsarita manang, uray sa dino a papanan ni nanang ko, nakaipo saklatakan kwa na. Sa anak a makadesisyon, no jak yuman nga umuna kaninanang ko. Ngam no anya ti kayat ko,
Isumot laeng ti masurot. Kanayon abagbaga anak ni Auntie Belen, gapu iti kinamamas boy ko. Kas iti na minsan. Oh, apay adi ka palagunay di tangay Alden. Nakadasaron di makan. Adamotan ije sango ti lamisaan da ading mo. Ngam si kada kapay laeng ditoy. Kuha nga min, Auntie Belen. Saan ka mabisin? Saan ka mabisin? Wano or-oraya manan nga idasar pay laeng ni Manang Syo ni ti kanam. Ay na Alden ka anakan. Teenager kan. Ngam aging ka ita. Di ka lata makagaraw no awan ni nanang mo. Anyan to laeng ti biyag mo no bilang laeng? Auntie? Nagsardan ka pa yan anagadal, gapo iti kinamamasboy mo. Tidakas na, naipapilit mo ti kayat mo kaninanang yo. No siyak la tinagbalin nga inam. Sigurado nakaraman kan kanya. Huh? Agtignay kan, Alden. Di nakpagpungtutan. Umay ka sumangon iji ramisaan, tamakigiddan kan amangan. Pasensya mo ni Auntie Mabelen, anak ko. Kasjay talaga ti bakat abalasang na istrikto. Napanam ngamin, nanang. Apay adi nakinsurot. Saan ka ngamin ababalin nga isurot, anak ko? Importante dyan inasikaso. Kat saan ka mabalin nga ikuyog? Inungtan naklagat nga rodon, Auntie Belen. Pasensya mo ni Auntie Mabelen ko, nakmat. Kinasaritak nga main, nga isupay laang timang bantay kada kayo kadagiti adde, imbayat ti kawan ko. Di na kami lakuman imbilin kan kuana, nanang. Ungat ngamin nga ungat. Makapasuron. Anak ko, imbagak batan. Kasjay ngamin atalaga ti bakat abalasang, na istrikto. Talaga akit niya kagurgura na ka na, Auntie Belen. Nay, pagkunaam iti dayta, anak ko. Una, tasak lang mo ti kayat na nga ungtan. Di namot ungtan mo no bagbagaan dading ko. Ay, anya kalakit din aya. Di mo ikaskaso ni Antem. Ipagpagapumla kanya kon, anak ko. Mom Alden, si kalang tisan ko amakit kita makidupdupong kadagiti kapatadam dito'y lugar tayaw. Sana kami na nairwam, Tata Bestre. Kasano adi ka mairwam? Kat kanayon nga min anakaipos ka kaninanang ba? Ha? Si kamar lang di kasta kadagiti agtutubo dito'y lugar tayaw, Alden. Apayaya di ka maisinsina kaninanang mo. Di ka kadi mabain, baraw. Laklakayan kan. Ngam no sa dino tayan ni nanang mo. Adda ka mo't iday. Nalabas ti kinamamasboy mo. Saan kayo kumamot nga agsaw iti kasta, Tata Bestre? Ay, pasensyakan, baraw ka. Ibagbagak lang ti agpaisaw. Naalas ti kasta galad. Lalaki ka paimot nga raw. Kasayatan no idyam ti kasta nga ugalim Alden. Tasikan tumot lang ti kasay. Talaga nga awanan tinamnamakan ka, Alden. Nalabas ti kinamamasboy mo. Agasam day tangay. Sikapay ti lalaki, ngam sikapay ti mamasboy. Inauna ka pa'y mo't nga ron. Auntie Belen. Sikamot lang ti marigatan no dumtang ti panawan, Alden. Iso adenggam kumati balbalakad mikan ka. Awan mo ti madingar aramidak, Auntie Belen.
Ti ammom, awan ti madingar aramidam kaanakan. Ngam saan ama iparbang ti mapaspasamak? Saan arumbang ang nakaipos kalatan iti inam, kat awanan ti sabalingar aramidam? Dakkel kan, Alden. Tangay di ka mo nagadal, gapu iti kinamamas boy mo. Rumbang ko mga agtrabaho kalaangan. Una yun ti kasta pa nagsasauyo, Auntie Belen. Aklo na ka nasakit ti panagsasaok, Alden. Ngamparakan ka da ito'y kaanakan. Kasi tinakunakon, si kantumatla ang ti marigatan no dumteng ti panawan. Dagiti kakabagyan mi, dagiti makamam mo kanyak, may maysa ti balakad da, manang Emmy. Masapol nga ijakon ti kinamamas boy ko, tasyak kanumutlaeng ti marigatan, no dumteng ti panawan. Ngamjak ingkaskaso dagita apatigmaan kanyak. Intultuloy ko ti nakairwamakon, nga amin abanag, nakadepender iti inak. Diyak ingkaskaso ti pamagbaga kanyak dagiti adda iti aglawlaw ko. Kat nakarkaro pay ket din, anagdependarak kani nanang ko. Nanang, pangasim, saan ka kumanarumwar? Bantayan na ko ma. Anyat marikrik na maya anak ko. Agorigurak nga rod, nanang. Anyan, Alden. Sapay masapol ko maamapanak makitagad. Tapno da pangalaak iti dawdawatan ni ading mo amayet. Para iti babayadan na iti pagadalan. Nanang, pangasim, di nang panawan. Awan ti mga sikaso kanyak no panawan nak. Alden, anak. Di nakbaybayan, nanang. Pangasim. Ay, naalangarod anak ko. Jakon mapan makitagad. Bantayan kalatan. Agyaman nak, nanang, ha? Awan anyaman na anak ko. Di ka madanagan ta jakon rumwar. Bantayan ka. Kanyak ni nanang apaggatang ko iti project ko. Anya kumangay. Nagkapumot ka ni nanang da ito, ah. Wan, naggapo ka ni nanang tadinawat ko nga rod. Adang amin masapol abayada kiji pagadalan. Hoy, mayet, di ka man. Bayadan iti pagkadalan ni bagbagamot. Amo kagastusam lang da ito, paglakwat sam. Isa kukwak lagan. Saan, manong? Masapol ko da ito iji pagadalan. Kukwakon ko naklangaro dun. Di ka di makawawat. Manong pangasim ko ma, isublim da ita. Kukwakon ko naklangaro dun. Nagtangkan ti ulo mo na ya. Anya da ita aya. Anyat papaspasamak ka na kayo nga agkabsat. Ni mayat nga min nanang, nagtangkan ti ulo na. Imbagak lang aro doon na kukwakon tinta diyo akwarta nga magreklamo pa ilan. Alan mayet, baybay amon anak ko. Itad mon ka ni manong buti kwartam. Tagi remedyo aktulaangan iti. Nanang! Ha? Nanang? Anyat na pasamakan ka! Nanang!
Auntie Belen, kumusta ni nanang? Agararag tayo, Alvin, kaanakan. Kung ti Doktor Adelikado ti kasasaad ni Manang Sioni. Anya? Iso agararag tayo, kaanakan. Nang runa kat i-revive da kanon ni Manang Sioni. Anya? Kasta ti kuna ti Doktor Itay. Ikararag tayo ang makalasat ti inam. Dayjayan ti Doktor. Mabitla ang tayo nakasarita. Tapno maamuan tayo no anyan ti kasasaad ni Manang Sioni. Nanang, api-api nanawan na kami matan. Nanang. Di nan kinabailan ka, anakan. Adagaya man sigod amarikrik na ana. Ngam di na imbagbaga. Kat inisimidir. Di nan kinabailan. Auntie Belen, awanan ni Nanang. Pinanawan na tayo ni Nanang. Alden, Kasaluwag pa ita nanti. Kasanuwa kong tawanan ni Nanang. anyan, Alden. Aging gaita, ti pala ang bagim ti pampanulutam. Unay kan. Auntie. Naamwag ka ni mayat akabsat mo. Nga agsubsubang kayo idisimidir tirikrik na ti inayo. Kat aging ga iti maudi akan ito na. Si kalata ti inayunan na. Itata na kamasayagan ti inam. Tilatabagim ti pampanunutom, Alden. Talaga nga awan apulos tinagnakmam kaanakan. Awan apulos. Pudno anarigatanak, idipimusay ti inak, Manang Emmy. Nang runakat amin akasapulak, ibagak iti day dinanang. Nagasat ti dua nga addik, ta inala ida ni Auntie Belen, kat ison tinang paadal kadakwada. Ngam siyak, nabati ak nga agmaymaysa. Nabayag sakbay ak kinabaelak ti timmakder iti bukod ko asaka, tasipod kinaubing ko, nakadependarak iti day dinanang. Idilaang anaamiris ko dagiti imbagbagada kanyak. Asyak tumatlaang ti marigatan, no dumteng ti aldaw. Ingka gumaak nga rod ti nagbiag, ken ti makder iti bukod ko asaka, agingga anaadda anak moten iti pamilya. Ubing pay dagiti anak ko, ngambin binurak idan nga agbalin a responsable, ken saan nga agdepende kada kami iti inada, tapno saan danto apasaran, tikas iti napasarak. Ita nga daak dito'y Saudi, ikagkagumaak ti agurnong para iti pamilyak, ken iti masakbayan dagiti anak ko. Ngamkas iti nakunakon, irwam ko ida atumakder iti bukod da asaka, tapno saan danto a maipada kanyak. Daytoy ti padas ko, kat sapay lakuma ta nakaibati ak itinabalitokan nga adal. To'y pagayam mo, Alden. Pagayam nga Alden, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Maysa akarigatan apasaran iti biag, ti kalaat apanagpukaw ti pagdepdependaran tayo, nang runa iti biyang mo, pagayam ko. Ngam dayawan ka, ta kinabaalam ti amin, kat naamiris mo pa'y tinapatag aleksyon iti padas mo, nga isu ita ti ipakpakat mo, kadagiti anak mo. Kararag ko ti panagbaligim para iti pamilyam.
Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biyahe. Tun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban